Kai, Boomer lleva 1 hora de retraso. No lo coge. Algo malo está pasando. Sin él no conseguiremos información sobre Dawes. Bueno, no exactamente. ¿Quieres que entremos por la fuerza? ¿Queda alguien dentro? Estoy harto de esta mierda. Llama a mi mujer y dile que llegaré tarde. Y esta vez no la cagues, joder. Se van. Pues habrá que entrar por la fuerza. Tendrán un registro de ventas, información de compradores, informes de solvencia, no sé. Todo apunta que está lleno de mierda. Solo hay que encontrar ese ordenador. Tu unidad USB podrá piratear la contraseña y obtener los archivos. Entrar y salir sencillo. Nunca le compraría un coche a ese tipo. Y Nick, cuida de Boomer, ¿vale? Es un buen chico. Haremos lo que podamos. ¿Ahora resulta que somos niñeras? Aparca cerca del concesionario. Busca un lugar oscuro. Sabrás que hace unos 20 años que no cometo un robo. No te preocupes. He oído que es como montar en bici. ¿A quién se le ocurre montar un concesionario de coches por aquí? Alguien a quien no le importa lo de vender coches. No hay alarmas. Genial. Habrá como 20 ordenadores aquí. Si está con... Ahí, junto al ordenador. ¿Es una carta? Es este. Vale, Kai. Ojalá funcione. Mierda. Creo que hemos activado la alarma silenciosa. Exacto. Y esos no son polis. ¡Aquí vienen! ¡Separaos! Voy a echar un ojo. ¡Ahí mismo!